Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro pen Borpong arat aphan dovai lapen chitim alam nangkechoi pen ronpon. Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro pen pini Borpong Sarthe Timung arong pen chenglok arong arong arat aphan phu keso, po keso, me keso pen chenglok ason ason adovai lapen chitim alam nangkechoi pen ronpon. Bangso along IRCS Karbi Anglong aro achunbang Borsing Phangcho, Disaster chunbang Mensing Ronghang, YRC chunbang Ajoy Teron, Coordinator Joysing Kro, First Aid Expert Robinson Taro pen chenglok klembangphu atum pensi bangso asai amo pachunponsi sai angdeng pachunpon. Borpong arat atum pen kethan apon ateng ke pini henlo akejoi pen dovai chitim alam nangkeron chenglang lapen IRCS atum aphan ahirjume pajordunsi mesen pen chunpon.